بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Тахана вай 2024-чу шарахь Ӏийдул-Адхьа вовшах кхетта Панкиси. Ӏийдул-Адхьа деш, гӀурбанаш, ассоциаци Сальсабиль, Рахьма, совместный проект ю яра. Оцу хӀуманна дакъа мел лаьцначунна АллахӀ реза а хила, цу сагӀаташ хьакхочуш а ду, кхузахь Гуьржех Ӏеш болу цӀера хьабаьхкина нохчий шуна баркалла олуш а ба, шу сагӀашца шуна доӀанаш деш а ба. АллахӀ реза хила шуна кхунна дакъа мел лаьцначарна, шу Дала сов доккхийла шу ризкъаш, Дала беркат дойла шу деза дийха. والحمد لله رب العالمين. АллахӀ реза хуьлда шуна, везан Дела. Дала сагӀа дойла шуьга. Шаьш дага мел лаьцна массо а хӀуманна тӀера. Доккха гӀуллакх ду, гӀо а ду Гуьржийчохь Ӏачу нахана. Дала къобалдойла шу гӀурба деш сагӀанаш а, Ӏамалш къобалйойла, гӀурба а массо а аша арабаьккхина некъ Дела шен дуьхьа хуьлда. Делан дуьхьа доккха гӀуллакх ду нахана хуьлуш дерг, хаза деха санна доккха гӀуллакх ду. Дела реза хила шуна, Дала шен дуьхьа ларийла. Аша мел хьегнарг лелаш болчу шуна а Дела реза хила. Ткъа шу къахьоьгуш шу хаза деха санна, Дала аьтто бойла шуна, Дала шен дуьхьа ларийла ша дерг. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана 16-гӀа июнь ду, гӀурбан де ду. Азербайджанехь, Бакухь гӀурбанаш дай кечам бина ду тхо, Рахьма, Сальсабиль даийтина гӀурбанаш, тахана хӀара гӀурбанаш де а дина. Оха мухӀажирш, мискачу мухӀажирш кхузахь дӀасалоьцур ду, иншааллахӀ. Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم. Кху дешан динахь Сальсабили, Рахьман организаци баркалла ала лаьара суна, шу жижиг а Дала сагӀа дойла. Дела реза хуьлда шуна.